Nyob zoo na, hnub no rov qab los thaij qaib dib rau peb saib. Muaj ib tug npawg hu Xyooj no nws tias kom kuv thaij cov me nyuam qaib nrad leej txiv rau nkawd saib yom. Tus npawg Xyooj nws nyob pem xeev na. Thaij tus lau no na, tus lau no yog tus leej txiv uas plaub tug me nyuam nram cooj muaj ib tug lau na. Muab cais rau kuv yij nkawd tsob noob uas tuaj tuaj uas tus lau nrog tus khub xyaw tus no na. Tus qua qua pem no yog tus khub xyaw tus no thiab na. Nqa tus me me aiv los na. Tuaj tuaj ces kuv tij laug pais mas khav ib leeg. Kuv pais nqa rau tus nkaus ho kuv tij laug pais nqa ib tug no tom qab. Kuv tij laug nqa ib khub, kuv tij laug muab tus poj tua noj, poj nteg qe ua dog dig muab tus poj tua noj. Ces hais txog no kuv tij laug tus no wb coj dib ib zaug, coj dib ib zaug tuaj ces wb tua tsis raug, plaub ya ya xwb ces zaum thib ob kuv nqa pais, kuv dib ib tag kis txog 9 moos kuv tua plaub tug nkaus. Ob tug lau ob tug poj, nws cov hnab uas es ntawd me nyuam yaus xej lwm ib tsis txaus ntim. Tus no mas tuaj zoo tas tas, kuv tij laug tus no ces qua ces qaib qus seev, cov poj ces seev nrov qev xwb na, poj qaib qus. Koj tseem xub laib tua tus poj ntej os. Qaib mas yog noob tuaj thiaj tuaj na. Noob tsis tuaj mas qua zoo los koj pais dib mas kawg laib tua qho phom xwb. Cov tuaj tuaj no ces koj pais ces yeej tau tua ntau xwb. Yog xiab tuaj ces koj nqa pais pov rau tus twg los ntsiag to ib chim ces qua puag tim roob tuaj xwb ces nqa pais pem toj los ntsiag to xwb thiab ces ib chim qua puag nrad thiab ces tsis laib tua na. Noob tuaj lawm mas yeej tuaj dua na. Kuv tu tu lawm tam sim no tsis yog noob tuaj, thaum ub mas yus tsis ntseeg ne, tsuav yog qaib dib zoo nkauj qua zoo xwb ces au xwb ntag na. Ces yus tu tu li ntawd los ces tsis muaj cov tau tua pes tsawg, tua qho phom luag tej qaib. Yog noob tuaj tuaj ces luag tau tua tshaj na. Tam sim no ces thiaj li xum cai rau cov noob tuaj tuaj lawm xwb na. Kuv tus lau no thiab kuv tus no qua phem tshaj plaws, txhob yog xiab tuaj kuv twb tua noj. Yog xiab tuaj kuv xav tias qua phem phem los neeg thiaj tsis nyas na. Tus pem no qua no na. Tus lau laus yog tus qua soob soob nyuam qhuav tag nrho no na, tus no na. Qua soob tas tas thiab nkig tas tas tus no. Lub sij hawm no cov qaib dib plhis plaub tas li na. Plhis plaub tis plaub tw npaj zom zaws tos qaib qus. Kuv tus no qua haib na. Kuv tus no ces qua phem tshaj plaws na. Tab sis muab tso tso muaj tej tug npawg kuj tseem tias tseem qua zoo thiab no, tab sis kuv tias qua phem tshaj plaws na. Kuv yog nrhiav ib tug, kuv nqa kuv cov poj uas no ntau uas kuv thaij thaij rau nej saib nrad coj los cais tus no na, cov poj nrad yog nws cov nus cov muam na. Tus no zoo nkauj kawg tab sis kuv tij laug nkawd muab kaw li no ces nkag tsis laib na. Nkag tsis laib, kuv tsis tau tes thiab ces nws tsom tsis laib tus hauv ze ze os. Nej saib yog leej twg ho xav saib no los kuj sau ntawv los yog rov qab sau lus rau kuv, kuv mam pais tsom tus hauv no na. Hauv no zoo nkauj dua thiab ntsa dawb paug na, plhis plaub tas thiab na. Nej ntxawg nej txhob qw qw, nej txhob qw qw kuv thiaj zoo thaij. No laus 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 na, kuv taws ntev na. No ces qaib qus tsis tau nqis chaw ces tso qua ces nrov rig saum nqaj los saum qaib qus los li. Koj tso qua ntej los yog nws yuav qua hauv pob tawb li ces koj txhom tsis yeej ces qua ces ncaj qha tuaj. Thaij no rau peb sawv daws tau saib na, lub caij no muaj muaj phaj nyaj kab mob neeg tuag aws, phaj nyaj COVID-19 los txaus ntshai dhau heev ces sawv daws nyob xwb na. Sawv daws nyob xwb ces los nyob peb, los pab peb saib qaib dib no na. Cov phooj cov ywg uas nyiam nyiam qaib dib uas yuav npaj dib xyoo no, sawv daws yuav npaj npaj siab yuav rov qab dib qaib na. Muaj muaj kab mob ces sawv daws nyob nkaus nkaus xwb tsis pom qab ua dab tsi na. Ua nej tsaug na cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws uas nej pab tiv tas kuv tshooj YouTube los ua ntu zus na. Thov kom peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb, kom peb tsis txhob ntsib tej phaj nyaj no, peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb. Lub ib zoo no na, tus no mas ib ho qaij pem sab xis, ho zoo no na, kaum tawm ntev nkaus no. Cais kiag thaum cov qaib qus nrog poj na, ces tsis tau laib dib na, xyoo no ho kej zog qaib qus na, kaum tawm ntev nkaus li no na. Cais kiag thaum cov qaib qus hawj hawj uas nrog poj ntawd los na. Nqa leej txiv los ces leej txiv laib, kuv coj los kuv yam yij hais tias tuaj heev ces kuv coj dib lab ob tug xwb na. Tuaj tas tas, ib qhov chaw tua ob tug. Cov no leej txiv ces ib qhov chaw koj tua tsib tug na. Tej qhov twb tsis ntxim muaj qaib qus koj tso qua ces qaib qus qua zom zaws teb na, npaj phom zoo zoo thiab khiav nkaum na. Leej txiv kuv yam yij tus txiv ntxawm muab nqa pem rau nram thoob Nas Mis lawm, lawv tsis kam xa tuaj li na, nqa mus rau zaj nram Vias na, lawv tsis kam xa li na. Ces tsis laib leej txiv na, ces peb nqa nws tus muam yom, leej txiv ntawd tus muam na, coj los cais ces laib zog no na. Tsis laib leej txiv ntawd li ces nqa tus muam los na, coj thiaj coj los cais cov no na. Li ntawd na, nyob zoo nej sawv daws na. Ob peb hnub tau dib li cas peb mam sib tiv tauj mam sib pas rau lwm niaj lwm zaus na. Leej twg xav tau qaib dib los kuj tiv tiv tauj thiab seb puas laib li cas rau nej sawv daws na. Nyob zoo nej sawv daws na. Kuv nyiam qaib dib kawg nkaus li. Thaum ub kuv nyiam qaib thaib tshaj plaws, kuv muab qaib thaib tso tseg. Qaib thaib mas tsis tshua qhav pes tsawg, qaib dib no ces zoo nkauj dhau heev na. Plig ti plig tw ib yam nkaus, tib co ko tw zoo no xwb na. Tus no na, tus tim no los ib yam nkaus, tus pem no los ib yam nkaus na. Ntawd na, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na. Nyob zoo nej sawv daws.